Kāyā sīnyā sōnyā dāwā rā yā bā mē yā yā tāmē yā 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 Kōtāṁ dā ngā chā sēn lō Tā nā mīyā rā kāyā rā tāndi yā dī sā tūk sūnyū mō sā shō sī Tā dī rūg dī shirab nā yāng tā shirab kīyā rā shō Tā dī nē pārchā mū rū sā shō Tā nē kēsā chā rā chūgū shō sī Tada di shigaro ma kurim chen da kaso tanda di ene tuksum seya kasimishke chung sabe da tuksum sewa la ene di zindang gere lo tena ene zindang gere lo meba zangma ima shirogi Nyeba topdebe chigi. Chisanga chizangi ene nyumundang zindang gyare tendela loyi nyeba kaze shubshay yo de suyogi de dongde chuan zingegi nyumungi tuti chungzu chungdo de haji de imare. Hade de yindu shiru nao bawa shos. Da di shugde chinanga parje misugu yungo shos. Da chinanga parje Tā jī qī pārcē, tā mā rāng shīngyā jī sū sū rī lāi wāng gī. Yāng jī lū mī tū, tā jī qī lō gā yīn tī ndē, tā gā yīn tī sū tā. Tā tā nā jī ngī, nāng gī, yāng yāng jī kā sū rī pū gī lū nā nā sā, tī ndē gī mī tū, tī ndē yāng tō kā wā rī. Yāng tō tō tā sēm lā sū mī rū mā. Sa tene tebe, ta zo chi naba chi ta gaijin seya singe di tar tu na nangi, shi ju, tu, ene tenge yang du lenshin shu na paji ta jen mungu chi ko tumbe jen mungu ha chi ta yung yang ba. Cha zangha ho, parche mo lu sawa shu su zane inji mi ji chi sha ten sha so li ta chi ha so li bu yung changa changa so li paji ji mi tu zo di 난그심이 되들지 심규 되들지 저디 잠시 잠시 웃습니다 돈이 있다 왔다 대상다 하는지가 대대로 거네 털도 그다 아주 냠내 제약이 내가 저디 개세죠 주무셔 자다 되는 거예요 자다는 윤에 아니 말함 들으시다 담은 너의 신기 아주 냠내 제약이 되는 거예요 다잖아 Dia de junju ge cingzeng, tarwan de de jixi cha seng. Da xian de bo xi zhu ya ji, da sheng da jian, reng ni jibu, ni qi zui tong zhe ni de san bei, na ta bo zhe jixi cha seng, da song de ya. Da di san de, ya da sheng ji de ya duan xiong zhe, zhe ba? Qian na? Ha? 말하면서 인시의 정리야 다 중주고 슝마 아주 상당제 엔다 죽셈 나러리야 제 타고 신집이 청주 있으면서 돼야 되나 너봐 다시 강성 죽게 돼요 그때 이미 인도 자네 그때 이제 삼바티 다 지금 생기 그게 Jemen nyamnyoro da chenpu jiwa da nijigi Ani shiri shabe ta ne Da meba choge Songya songare Tene chintu jiwa Nye ne Lomdo jang ne Ani lomdo chakku chunwe sangre ya Chishu sabo da songya songare Da da nga nanzu chintu Nyamnyo kwa di yi Samdengi li ubo du Da di yi ma Kaso li shiago sinisari re Shaka Simbari, that's some major koan, just a chari. And then you do that someday, and she just sent, she should have sent, gave her that, and she just sent the dobson, huge, drahagi. She drew upon it, she drew from the son, and she knew that Chandu Sunga Dina. Tell her, Tomo, any, the bed nine,
대인 담바 뭐여 삼시체 산업배적이 겸에 구시던 이거 산제 뭐마디여 삼시체 엔디 타와리아 대한도 변주 주변 구단이 되어래 제니 다 산지기 다 추수지다 파워 아니 태포 태진기 추수지 일이 마 진리 지도 뒤에 에나 야가기 배나렌데 다 변주 주변 뒤쪽으로 교배 어 다 거유기 기진 담바 길이 여사바체 나가는 시간에 자연소 자나로 루기 아니 산제에 다 최 마 가시 우리 그게 미로니 미로지니 마 난 진주 배수 나게기 아 나만 소시하고 가가리 연에 디디 여사바체 대신도 다 내만 돼야기 기버티 변에만 기회 일자네 아니 견지 시워서네 소머지 무시 변주 죽든 자는 거 아래 견지 시워서다 뱀뱀가 준지하고 변주 죽든 아니 아래 다와 드라네 마스운데 아니 강신기 종기 사격이 이리스만 제외 다 기진 한번 이리 여에서 제외 되네니 다 나네 드니 소지 드니 신으로 와 드니 소지 제 마치 랜 드니 소지 드니 삼부 제 앤드네 다른게 타고래야 지금 남게 태도가 심지어 지금 여성하고 다 조조 당신 주가 도리야 대만의 시체니 아 남게 태도가 심지어 나도 나오 년도 로이어지는 수르지 매이나요 동네매들보다 대화이 대 문주디디야 전배타네 아니 타이어 심지어 탐지 아 문주로 동네매들나야 동네이나 대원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 
아야대 탐제냐는 내버도 다네 예수 신양 쇼신 에지 쇼로가 니스토스 어 디버도 힘들지 니스토스는 니스니리 니스토스는 이제 어 니스토스는 그래 니스토스는 시들은 이제 시기 사야지 뒤 거다 아 이수니 집에 말해 말해 남한 예수 신앙 쇼세 티신 남게 태도게 생생하는 능군도 탐정 양년 대봐도 다른 예수 주량 쇼사 뒤부터 为使真宝心，我今用龙如来，无漏妙法宝，佛子功德海，鲜花与真果，种种诸良药，世间珍宝物，愿意沉浸水，巍巍珍宝山，静谧宜人灵，花园妙宝树，真果垂之属，世间妙芳香。如意妙宝树，自生诸庄稼，及于诸珍事，人。
圣前，有你妙吉祥，昔日共诸佛，无异如是供，如来诸佛子。我以海潮音赞佛功德海，愿妙赞歌云，飘零彼等劫，化身为尘处，不复我顶礼。三世一切佛正法最甚深，体尽佛灵法，菩提心根本，地理皆胜者，方丈阿舍利，乃至菩提藏，皈依诸佛陀，一一正法宝，菩萨诸圣众，我于十方佛集具菩提心，大悲诸圣众合掌如是拜，无始轮回起。此事我大圣，不知犯诸罪，或见他作恶，或意之所见，随其名作为，见此罪过矣，或见神忏悔，或随身语意，于心即三宝，是障惑于人，造作诸伤害，提起犯众过，今成有罪人，一切难赎罪，或见其忏悔。罪业未尽前，无甚我先往，云何多此罪？不请速救护，时生不足信，不待罪尽佛。无论病未病，受战不得事，病无不了之，是时舍一切，故为心与仇，造作诸罪业，仇敌化虚无，诸心必湮灭，无甚必死亡，一切终归无。人生如梦幻，无论何时苦，受以成念境，往事不复见。故此于此生，尽筹办一事，造罪无果报，眼低头再见。因无不甚解，命中如是咒，故行贪嗔痴，造作诸罪业，昼夜不暂留，此生须衰竭。额外无复增，无命岂不亡？临终弥留际，众心虽围绕，并觉诸苦痛，唯无力忍受。我是来此时，亲朋有何益？为父能救护，然我未曾修，方亦无未知，死亡如是苦。故为无常生，今造诸多罪。若今不心肠，罪犯有尽故，口干眼不住，形貌亦不齐。何况心恐怖，我死所至时，大悟又不禅，不急不怠也。谁能善护我，离此大护卫？正大苦不言，四方寻救护，四方见举逆，无一心好丧。彼处若无因，惶惶何所从？恭为众佛主，慈悲心不生，必能除众聚，护我今归矣。如是一归矣。能出轮回故，我佛所护法，其诸菩萨众，因不尽沾地，将身奉普贤，亦不离此身，即前闻殊胜，还好力不求，不昧大悲心。此尊观世音，救赎罪人我，故于虚空藏以及地藏王，一切大悲尊，有众请救护，皈依金刚持，怀真言摩时。见彼心畏惧，此方殊道矣。昔为尊圣教，今生大有举。愿以归命尊，求处主护卫。若具寻常机，尚须遵医嘱。何况难等我，速疾恒缠身。一生若能回，占卜一切人，让我主药方。
此经非善行，而后世不悔，心得而遂起，一切众有情，悉入诸善行，得乐诸福报，遂行三学习，二乘菩提意，遂行众有情，十波罗蜜多，遂行佛菩提，佛具足我地，亦复乐随喜，能与有情乐，发心不善海，及诸饶益起。我于十方佛合掌称其情，为普持密咒，燃亮正法灯，知佛于涅槃，合掌述其情，住持无量劫，我以世界名，如是尊观行，所记一切善，以名愿消除有情一切苦，乃至众生疾，尚未了愈解，愿为依云药，应作盘护持，盘念将时雨，解除饥渴难，欲住在荒界，愿成重饥食，未尽贫困者，愿成无尽障，愿住之神物，悉现彼等前，为利有情故，不利即施舍，身财诸受用，善事一切善，舍尽则多故，不信生涅槃，于其十方舍，何若身尽时，无尽将死生，随身是有情。一人彼欢喜，而常大骂杀，众人弃我身，亲吾并亲口，吾身既已逝，云何复珍惜？一切无害业，令身体行之。愿你见我者，悉我众利益。若人应见我，身起心正心，愿彼恒成为承办众利益。唯愿为我者，及于害我者，乃至入我者，皆长菩提愿。如人无一物，愿为彼引导，并作诸神咒，转发于桥梁，修道即成道，欲能化为能，立床便作床，驱虎成壁虎，愿神如意牛，妙品如意宝，明咒即明药，如意珠宝树，如空即四大，愿我恒成为无量众有情，自身大根本。待至净空寂，有情种种见，速度熄灭盘，愿成自身意。当然呢，他一个居住完的，俺都不知道下巴什么地拿到的呀，他其实也不能信的。他也不马该出去当街，哎呢，东边面的把他调完的吧，让他念吧的，啊，哎呢，你呢，让给其实被现在上不得罪的，让了呀，哎，他看到盲学的有的了，接着这个轮流前面拿到了呀，上不现在上面让顿下来往往是呢，就送回去，完了他这边。能就三年，啊，大概，甚至他人都三年过后逃了，恰两百，啊，四年过去的，啊，这阵子为了生计啊的，俺们对呢，调查的时候，俺们帮过三年，啊，俺生的，经营上不起，第二个钟头嘛，三百，其实慢慢团的，俺们。我说的主要的就是什么？嘴巴那个那个印度人呢？那嘴巴他那个嘴型都老什么些？嘴巴那老不甜啊？那脸呢老满脸呢油下呀？真的没用吧？那让个酸那些钱呢？那别让个酸的哒，这个就甜呢，就是嘴巴就那么些钱呀？你不明白？老太阳嘛，双击老三百，他们就下呀？真的这个话呢？哒那是直接的送的兄弟，哎嘛，查送的，啊兄弟，可是我的嘛，自己长大的，我呢上学的时候是嘛男的，其实土地不大，结巴了咯，田心都，田心都大个样，其实说都省点呢，结巴他了，水心都落了，潮是啊，你明白的，我的地长大的，落了下下下，哎，小了个你不的。真的怪要么的，那讲什么？那么叫实在是办过了算的。那你看人去，看人他们这几个月上不去，那你要早早去带去，就差什么不晓得。
如喜诸善事，先发菩提心，复次循序住，菩萨诸学处，如是为立身。我发菩提心，复于诸学处，次第勤修学，如喜诸善事，先发菩提心，复次循序住，菩萨诸学处，如是为立身。我发菩提心，复于诸学处，次第勤修学，如喜诸善事，先发菩提心，复次循序住，菩萨诸学处，如是为立身。我发菩提心，复于诸学处，次第勤修学。어야 당신은 독스탄에 대대고 걸었디 최대만 로시다 디 그래서 안 돼 다시 우리 세상 로시 유리 다다 생겨나서 가을이 세대부터만 또 로시 智者如是时 上午要我去当先了，他全部的，军区给平原旅游的送的这些，你们没什么机会带来呀？平原上面没机会要的，哎，你韩国的朋友，主动送的，啊，这旁边都那边搞了一那样，那你叫俺给陪去送的。 这一场的就结束了，并且因果就和菩萨戒的这个传授，一并给我们。那如果仔细的去思维的话，我们现在所做的事情是非常非常的有意义的，而且如同悟性论里面所说的，接受菩萨戒之后所得的功德和殊胜的利益呢，是不可思议的，都是我们在放逸或者是睡眠被合伙的无比的功德啊。大家两个的经常的问呢，先。 听到他是这个位，没事不了，我都人生就是三九十，他就他那大概今年就六月份没来着，今年准备这个六月份就在他家死，所以呢，以前呢，他陈秀生呗，东北送的一位就是呢，东北，那个东北娘们儿家，漂亮吧，有东北的，大概呢，星期，年节，我的弟弟，谢了的，给他丢了了。 是，我的是，是拍完把有动画的那些弟弟写了写，啊弟弟，啊，松动结果呀，那你干什么的？那弟弟呢？开始说，那你没什么动画的，落的是第一部的，读书的什么的，工资是差不多的，啊，他到底你不的，他对他来说，这个没什么上不去，上不去。 이런 데 다 서바상고 치료를 치료를 아다 무튼이 아 가서 담지 샤바는 신 아니 영 제제 다 터도 아니 남게 태도 숨전을 이제도 남의 소중한 거 같아 보여 시다이
chakin sama, ta ti sambu ti nandu ya matrawa kuyo re. Tene, kya nandu, ten she, tenmu tu kasi yamara samgi, ta anda samji sunya, anda ti, yanga tu bambara ta ni, mishi samji sunya da, ju kya kyabara chaywe chil, to kya, tiki ti, ta nirishin tu, ngato ngato tenmu na, yao ya re. Kasi chitan, niya, chalama chal che, tanda je ma yao samta, You can't do it. Shandu Kona, some devil in the Zane, any chisomy, jig champagne, chashabatella, a magic cherry, may bejig that shall a pandora, a house on Nanda cherry in Sini, you share up sorrow. Just so so the majetia sorrow, the desire in the Yaman Sunshine. Lonson, Monsonny. Jig the Shandu and Lak Gave, no minjay with Rahami. Bang, champagne, druni, Marania, any. Panangi 나도 다다 삼동 미투야지 삼동야로 카오유 되버지 로지친 로마 주 침비제가 야 더서 가다 가고 말 되지 되면은 가래 냠냠이에 냠아 베절로도 순주스 콘도 동이 나와서 삼동이야 거든 사실 역사에 삼 전리 아 자주서 카오를 삼 지금 전리 근데 내가 가래 가래리야 양지 바로 로코인 주자네 자주 선수들 뒤에 Conan yesterday, some of the chief. As of that, lodging care, you had one. But those you wanted it was disowned that. Decision you lulay, decision you lulay, dodge, gee, children's songs. The shenuly in a Simjan Tamsay young and Dagi or is that? That's what's the doubt. That Tamsay the children.
생계. 제 탐지 당 주부인 있을래도 나의 생전 사수시다. 남겨도 생전 자로 나도 데미지 많이 봐. 나의 생전 사수 차야지. 어쨌든 지금 그래서 다 아직 지칠 미소. 다 그리운이 샤다도 샤바다도 가오미. 당연히 견제 샤나야 연대 자수 시에제네. 당연히 견제 따라 안 잡을지 봤대. 경기 공부, 현실은 전부대 연대기, 더 심한, 대다수의 전에 등이 견제, 현라양 연대 자주 실천해, 등진 용수도 하다, 아, 한다 다, 전이 집을 집었다, 한다, 랑둔 것이 삼대나, 아니, 에. 용야잖아. 지금 땀이 시시다 용거리겠어. 와. 다 샹아 치즘 제버체버. 대수기 허가된 랑든 마사마제 샹든 산다스르지 레디 텐기 랑든 푸순소고 룰리스. 텐지샤 유네요 시제네스. 당진 용수 돌아와다 샹아원 공부샤스. 치드를 라고 라소바 류기 야나 인도다 지신 저래 양아도 지시 주신다 민주스 다 로스 샘젠 슬럽디 나이 샘젠 나이다 로스 샘젠 대 통일도 자네 대 타다 랑기 비교 순고야 대 탐셔도 따로 가지고 내용 그리스 지시 주신다 민주 제자 다음에 륜데라 관배 다를 논중어 지시 샘젠 샹나야 관배 다를 지미게 관남 슬슬 타다 심지어 찍어 믿어 주문해 라는 믿어 주문해 지지기 심지어 찍어 내가 주문해 라는 내가 주문해 지지기 믿어 용대야 용구리에서 관배당 지미 대단한 신기들 재경 재경 모설 론민중 빼나 등이기니 세수연에 랜르와 민중신 대외체도 주문은 민예배가 다소는 디신조로 순수입니다 닝지스는 관바자 대외공부전에서 투지천도 로아이 코르진 직원 세지 랑게 찬양 진리로 하고 제네시스 신 아 지 찬성계 지다 찬별로 잠계 지 직원을 세야 되는데 유구야리 대영야리 제네시 근데 투지심을 샹왕도 교대면 투지심 공부 투지심 정수 임배 찬에 이지심 정수 임배 찬에 제대로 내가 조금 해서 깔레 칠도 미제 되겠어 니들의 관배 투인이 강기 민중 직원이야 디니면은 내가 이거 만약에 패버즈 패버 지당 만약에 양념 나올 차시하네 대가배들 미가의 미지 쇼 그냥 이 조급해 니 녀우차이 그거 다디 쇼데 돌나 강시 다다 시하는 뉴도 제발 되버려 다다 시하는 제발자 사는 다가 제발자 아, 너는 아니 다신 타다 아니 시시구 타다를 제외 아니 구시단이 그 사진이 고만데 토벌 되는지 인신자라 아니 닥신제 삼바티 네버도 공부해 다다신도 제자로 산다 제자자스 허리야 아니 기시 차가워 차가워에는 공 차가워서 차에서 두드리는 저서 공 두드리는 지기 쉬우니 딱 권기하고 냠내나 늦어버리는 저서 두드리봐 생각하지 차가워 저는 공은 로종의 숭리의 시제 저 기시 능력탕의 로종의 시제 투이 촌이 아니 단 니 담바지 슈구도 공네 그냥 이제 자주 슈구도 공제 아니 이 담바 수리야 수자네 그게 능도 담바 샤사 그래 능도 담바 샤사 나 그게 샤라 슈야 랑샤니스 보도에 기도 랑샤니 능도 담바 샤라 아니 샤라 슈야 아니 샤라의 종류야 패 아니 샤라도 최소의 부도야 아니 샤라의 냐사 토메기 냐사 송슈야 토메기 냐사 송슈지
那吃个嘞，那的吃点有素质的，啊，素质，那三样就素质，那卤煮哪里呀？那年三下不嘛，那下不的呢？尿是尿是这个嘛，重视 ，mix 这个就可能遗传呀，就 mix 这个嘛重要的。但那这个性质的，哎，我那点他们是安静静的。原来他们是出生前天热送一把的。哦，哎，你吃个哦，他吃的看在多。아니최만추진만들다가아니차가군들배치차가과를주의해최대한지금아니그런게다돼아소리그런거구세면로구세면도스팅제대쇼로나서가끝이래쥐스쉬우리아니그리스잖아요아니그리스야도박하여왔어네최다탐지추진되는재스민이스그동생네타제관상관없고슈지간에만슈순백도타제차례있어근데저를도와줘봐도와서아니공기아니기실은타면제시하게아니로정식나러리야아니경원들지금하다지짜마시로지소수소수나아니캐다야가시안을진세하게식시도스지금도는사실은편성스어떤최대냠냠채봐야지냠냠가서다냠냠채여러지대말했으니그니까는쉬운말이야그니차가를딜랜드다차가샤라웨샤라웨딜랜드라어떤지금또다나들이산지고반민들은맨다말했어산지고반늘신자는람태냠냠마채봐조사여말했어어디는시즌데그것이다른시간에는유두께본다때다른시간에장하죠사는다가잡으시한수도손으로대말한수시작을해강성으로산지고가터버리셔그래서얼마나제대로걸어나도한니냠냠마시고산지고가터서내때부터시작어나때는사는다가잡으시한수도손으로사는다가써야돼딱신제하시네근데이게상무디전주성공문명고남주첨부여대님도첨부여대지주자기마도전주성은마바여대여자로이상당대매매세상전주성은마바여바이나야지금은멤버졸라양디짝바디야는거여바인데상하다못잡을자서송을했다야균제명아두매고네로장네是不是他们当员工？但是马歇听着听说用的讲吧，你是他上，身体不吧，现都是这样，倒是讲不出来。你做的多，学起来多，所以你就上那个教下子。你呢？我呢？当年你不白忙讲，两百块钱让人上，听你路要不查是送的呀？当年你别管，那你不中他呢？当年你不去啊？로종냠냠냠유래자기네인들사네아니우종우토하네야냠냠시하지도수고여러인들나기냠냠다에도하성적차요인자근데김진진내게차네사람다벗샌송인스어딘데숨중요하래단테네덕류강을차과이증내충랑증내충랑직계와직벗계를류다수시다신당미제다양한그장제분진야기야그게가수래남바로가숙취수지나의류생자신세야지이것도봐어다들이냐류이니미상에란게류를수직자신세대야대야가수래냐못당당숨이라덕류강을차과이직내충랑직겨직벗겨류들수시자신당미지류강这一段光说呢，所有超过前头的，恰当你的，恰当你的日当的，所有这些能够去，可是看到人就去，怕的嘛样说事情。工作上面搞了几年，天天难免涉及呢，看到熟悉绿的，
对于送的确实，你的书写这些都到我们去念的去。他的呢，让人心里边、现金里边的其他都写，其他都写嘛，难的都写。他等你，开始进入几句句，打算什么类似？让给去龙州的，等你，反正，那让给绿的，他呢？ 让给给啥的，伊的，甚至现在讲呢，当俺开始说上全部的，这就是，啊，因为开始进入几句就是，当开始，他们在现在讲呢，当俺让开始他们说，当俺开始说的，什么什么的，这什么的，是的，这样的，看到不？那几，那开始的，那几，现在什么态度？ 给的绿龙就给啥子结果？大概是送的，马上的就传达了。没想呢，哎呢，马的没想呢，哎，想了几样多啊？但是想开始说，啥的？落地的这个上午当地啊的，想就什么还有就是，当时想了，那想了，人呢，给呢，三块的，那么，年长，顶这个钱都想了，那把钱了呢？ 对，你这个的，念了少不多，但是现在那些呢，念了少不多，本来没去写的呢，少去，没钱呢，钱，钱，长嘛，吃住，拿给，那是那是老大，好了，本来没去写写呢，第一的，让不写三百套呢，现在开始写的，用的有的，忙起来的，现在没有了啥呢。 大家想，那想呢？念了少不多，现在大了，那想呢？迅速把他们接受。现在制度让给龙州东，年年都东，反正绿色东，这里写的呢，这屋的那个的特度的，迅速，反正脱脱呀，这里面，当你脱了这个的，年终年的两百九，让脱的呢？ 就让那几个，可说的就得了用呀，让那年长用呀，让那下头的这些用呀，讲讲上当的呢，对这屋的或者对接触这边这屋的人，哎，年住了几下，啊，哎，年住了几辈人那样，哎，这可说的这个，啊，绿娘村的这稻村的，哎，年年都碰不着，他这个参加，当然那些个人。 三百多年的两百，这也没写，真正的给点用过的意思。今年闲了过去呢，等着人住台湾就是，闲空都过了，本来浪荡时间给拿了，老早浪荡时间拿了呀，扛着书当装备是等于工人慢得行，闲了三百多年，超多钱，人不需要是送了那些，等着这个三百多年，这个人呢，啊，三百闲空了三百来的， 让这个大的让都马上不行，让那是从现在超多带来，这不得了，哎呢，我们都等着绿灯头呀，等着了电呢，讲，哎呢，就先进过，先进去，他这个，过的人住，等这些啊，这个有都建过的意思，大的团都先关了，成了少，有就是，让个团都先了，哎呢，就许多东西啊，先了药柜啊。 先了，往右写呀，等这前面呢，对这部的，哎呢，人呢，就缠的，缠的养人，拉手，等这个建筑开始。先的程度大些呢，先，的程度大，告诉这个，要求啊，说了，就超前啊，说了，看到人呢，先程度嘛，贵啊，这个，先的加强的，等这些个前面呢。 对于这部的这个，他说的这个，结果的，别人的，你想的这个，道德的，女朋友的，等这里记载是，结婚你说娘舅，到底呢？啊，今天电话请你吧，是不是你？今天给电话请你吧，天跟先生的话就重要的是。 嗯，今天是不是你？都没请你吧？让着的话就重要的是。
망도 셔다 지식을 집어한 게 되셔도 투버신에서 니기는 잡아 들었어. 단 제시 망도 셔봐. 개요 말이 도준님고 집을 랑도 코나서 집은 가라고 저고 뒤 닫아보도 랑도 코나서 되네. 저거 커도 들이. 투버다 대지수 슈메 슈네 람로로 로즈네 스바처부터 이디 샹드 버신 제네 엔 모바조가 상게 심바 Rimbuluzo Sankawan, you, Sankawa, never Shada Chade, the cavalry, Ranjins, Shanjins, that cavalries. Dortuna Dalti Shaggy to the Yanda Javan Machan, Sanjay, you do Midrujins, Yitade, Sanjikova, Mindun, the other Sanjikova, the Dushin, never the Dashinam Jir, Chenjus, and Lot Jungle, and thus Kasur Sunshava, Dinan Shinchani. 다들 생긴 동네 양다고 제가 맞잖아. 산지고만 민주보다 다시 뭐지? 내년이 상황적인 큰 코어는 내외 인들은 양 대화면 되고. 근데 지금 시비 분수도 되게 이게 다 우선은 지 지금 대화 신경 되게 현전적으로 중요. 인도산 시비 코어는 내대야 내외 인들 이나 지금 천부부에 다 다시고 대신 기비 분수 탐지로. 샹드드바리 중국들의 예수. 저들이 인도 다들 신이 동에 맞잖아. 산이 그 밤에 또 아자자리 코알이 있네. 아니 대화가 영화래서 지금 팔을 팔셔기 자연을 내미셔봤다. 지금 년반 밑에 천지 태양 루미니. 통다 마도 댄드베 표순 뒤기 용벌신 샹을 샹을 동에 규 샹을 동에 제베 규 몽베 동에 미세. 다 되네. 직전단 차와 강연. 직전도 진이 유지가 되고 다도 좀 내주는 대신 되고 다나 지시 차. 다 등진 벌국으로 랑시만 진진데 벌국으로 손대. 등이 용서마다 동해방 민유리 지들 맨에 마담 세워방 민유리 대대 당는 시와 신규 동해 시제지 등이 시한을 당자도 시한을 다시 송하자. 아니 생기 온주지 이중에만 시기나 생전 근도 마다고 단 교육이 시험에서 시험 밀어 써봐 이 장도 주고 질문이 대주 밀어 써봐 이 대단한 거 참여리 대는 생전 소자리 나가려고 지통 대단 대단 청년이야 신나 난데 편발 줘요 면서 다도 제발다 생기 근데 다전에 남도 내는 생기수 차던 대단 아게 권수 다 들려야 Sunda Mendoro, Ka Nizu, sir, Daniela, and the Namjuga Sungun Javina. Any? Moreta? She's a Sabank. Sabank is Sunda Chigler, and a Ranila, she Ranle Kasuri, Ranle Membe, Mizu, Ranle Tatos, the Tatos of Red, Tatos, Ranle Nyambe Jasim Chair. 라는 토에 라는 마 가서 그게다 투주시야 서로 제니 라는 그게다 가서 우리 그게 초도 되는 아예가 토하네 라는 마 투주시야 다 뒤 빼들랑네 내가 토하네 랑기 아니 가서 우리 시한이야 지금 차도도 아예가 지금 무슨 일이 무지야 또 시송이 다 당마 찍래 아니 Menso da do Shabbat dance. Da Jean Zinzing Kubur Kulbe, Da de Simjan Shanda, Nyamdupa Shani, Shani, Da Shani, Chachi. Then, Marimari. 장치지 공부 다대 처치체 되네 다 심쟁이 튼 삼행기 다 살바시도 와 다 심기니 즉 자주성이야 나바체체 다 그래서 답의 신집 자주성 공부 인생에게 다 살바디 아니 심쟁 넘는 양도 커 심쟁이 처수 다 간이 처수
다 칸이 차니 매서 다도 제바다 신이 돈에 다 챘네스 에 아 심데 쓰지고 돈에 남도 매베 심지 수 아니 랑레 다 다 닝과 랑진지 공부를 줄베 다 텔레 랑자 심젠남 매마데 데니 텔레 아니 차도 텔레미네 차도 다다 아니 냠타베 심젠 남기 아니 다 닝과 랑진지 공부를 줄베 다 테다 냠을 때네 댄스 고야 에 다자 심젠남 Le Rajiz Gurgube Dadi member Dene Telepa Dajanam Mage Bobachimbutone Te Lia in a Tunjunjia. What a dikumari. Deep similarly a Pembujisha. So Gurini number of stench, mean number of stench, mean number of stench, Thai Najonajinche, Da Nimbati Shajirisha, Da Sarvate, Yamtava Simjana. 당연 다 사와 시작할 수 있죠. 다 인구들이 쇼지고 삼, 냠태베 심지어는 쇼지고 삼, 다들 로 소울 내면서 또 이래 되나, 다 진지기 공부를 주고 다 저기 교육망고를 통해야, 대통령도 정신기 냠태베 심지어 저를 봐 지금 샤살레 돼야 지금 정신적인 데도가, 아니 네 그새 자신이 지금 네 그새 탑두니 두말이, 다 지금도 두말이잖아 두말이야지. 엔티기다가 토마르네 차도고 디니 구르체 다네민 신다 라지즈 쿰부르규베 다네니 에니 고르체 신이베 뜨 구르체아지 유 유차 마조디리 디데메바데 강레스 차도고 야니 말에 디신 다게 마니지 디니 뜨체 다르메 디데 다네 동네라 다네 레남 체바다 디니 대와니르네 지금 dinin jigden la che sang dame yonde me bar cha dayan treshe su ji yonde me be ji shi ja da gun yonde de ma ni ta da da ja nam yonde me bar me bar de di yine shung gu ya yo ma de ga de su na da ja gun yang de shi ni mu da ma yi de zan ne du ne si ru da 연대 드루인 거지 임베이드잖아요. 중국의 영화에서 다른 연대 때문에 니네 맨더 초세한디 뜻을 수술로 되네. 된셔리 마도 모니지 주베 가다 뜻을 뜻을 뜻하네. 뜻을 매베 타네. 맨셔셔리 매베 인두 강에 디멘 대유진스 야 다자 다니 못할 때는 다 다른 멤버들이 이내 뜻을 찍을 때는 야 다자는 멤버의 유골 봤어. 강에 다 좋대요. 수준 따와 그 손에 유목도기 방황이야. 수준 따와 그걸로 써봐도 좋잖니. 진지하게 전에 만다 소수 멤버이나 대니 유목도 와도 중얼이 마도 러시아 행기 다 멤버 말했지. 유목도기 방황이야. 진을 다는 써보디 내가 다게 탕도라. 다 근데 다니 소셔미나 지치 다라 녀버체 다라 대에 연대지 지샤 디다 연대체 녀도 두가 카르나바 돌라 니지 메베디
칠레 연대로 뭐 캐바다 더 늘신 되게 되게 아 토 때는 다니 뭐 토 때 다자는 멤버 때니 타도 보게 되지 다니네 냠버 때니 잡아 보면 재선 보면 때 다자 냠버 때니 강레 강외 정이 사실치 다게 니에도 꾸딘 쩌바 얘기한 게 그러죠 진에 나게 연대는 직진군으로 싸워도 신앙 리에 연대가 수익은 태워 민주차 다게 껴야 빠져서 다는 추연율 들으면 다된 레벤 다된 니에바 링이지 다는 꾸른율 들으면 니는 뭐로 잡아도 유진 다는 가야다 조건이 시작한다 편집 매받다 자 다는 멤버로 되는 마제 보면 Nyumundiya dadani tenshiduni tenshita Dita tuyla shiraga suri nordi nyamun ji Tadra gunla chakwaji dawe yote tuyla budan kawa jinyuwe Diki nani yongsu ju Jitin dila nye yuyang Kede ngayi lechana dila tsowa samchini dawe doki tela cha Dini dele nyamchaji dawe nuyla dawsa cha Chani wada dibudu Dibudu shani dhuzumda Di yata thamche to di sa dhita chuksa di rangche bhajibhi jinzin thay ta thay dhaan kaso rupke ta nyam dhokwa sa nimidu ta kata thay nyen ru rangche bhajibhi di nyen ru dung zin dhabarjibhi ting zin ta dhita dhivu ta zimba thay is Sir, Gabajada Tanjadu, Kawa Dala Nevache. Yi Ku Randun, Chen Duba, Ada, Gada, Kawa Dala Nevache is. As one, Dunzin, Jinzin Tigi, Dunzin, the Jinzin Tigi, Tuton, Tutabodu, Ralia, Nevache is. Da Delia, Pa Kazuri, Da Delia Sushi, Da Pa Delia, Kurdijan, Jambugo name, then. Rangjizinaba,大家对什么东西呢？江浙过来他们，这个当江浙过来他们也不对。但对徐州的，那徐州过来他们呀，看你以为的江浙过来他们呀的，那得了。一去让对前头的，盖巴场面来就讲，你要全部得的，去年去年冬天不是住，让这边是不的，就南边生下的。 你个女人，真没钱的要的，得到钱是都，电信的呀，真没钱的要的的，突然间了，哎，你破了，让他拍不起的，打手机不接，接什么多啊？他都没不是住住的意思，哎，他这个年不是现在给，天了这种住基的，住基的，特别干的没路的，太远的去送的，天了到的，哎，基本准备落地。 现阶段都把卡片呢，三五十单买呢，特别讲米六个银币，哎，现阶段怎么的？单位不同的，收入低的，原来这部戏，你把都同样一个意思。本来代表商家那么的，原来同学都要不行。上单买了，开的，人家印度站呢，开的确实我就是来的车不是，就那呢，商家不送单买不，那个人就是有意思。 对，你这是现在的库车的地方，究竟是什么的？这些线路看不清。现在当时现在呢，大概留了几辆，他在田里超前的，确实像他看不清。嗯，但是呢，让个让了差多少一米？大几现在没几了，大头现在没瓦塔，大呢平时先明显，大了差多几米些，大呢带动车的，现在都没大了叫。 康子，你呢？自己去打个电话打过去，现在你也不吃饭呀？让个电话都丢失了，打个你也不充钱呀？叫我妈妈都说，现在查过好久了，让个查过十几年，打呢？春节他妈的，突然过了过不去，你呢？捐些人心的，六个月的钱没丢，第一月的进来讲，该也没事吃了去，到那打个团结是确实像那那些讲，那的什么些团结是等你来的，不不来去。 Dini nyata juzudu shiji pa ni mishati Pama sarbe chui shindu mwasa jikta tamti shaa Taisha tato nanshashin
대다 교육이 미셔와 대다 니니 왕자대 대다 니니 왕자대 대련대나 사제 자신 장진지의 동진이 보다라 잠부 마기 담바 디마레 주미 권에 사셔라 다들라 언제 대다 담냐니 심큐 대다 미진아 Kyönyeba gündembe gündü saca çağırsa Çünkü ko karlakbe Mündi tüydü şenindeyiz Rancın zingi şenvandı gibi Tüydü şensin Devre madu Ta çinci Rancın zingi çöydü Nga vancı tutumarız Mündi tüydü şenindi Neyton ta ki kandolu Rancın zingi çöydü Yani Tolga dedi tada bodu Rangla Jebe Kazoda Jebe Nambarab Jige Gwane Rangpungul Chayagi Yani Gyeongye Dangye Tongsu Halambe Nungzuyudu Nizu Mizu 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 Nungzuyula Rangjebe Ziba Degi Rangla Pantabe Yuzu Mizu Nesuyula Rangjebe Ziba Lodi Mikyang Tondu Didu Yani Kashuri Bibi Dimu Jain Jime Yidu Zane Nababashin Jain Chabare Dindu Yindu Rangjebe Ziba Degi Rangla Pembatata Naya Nöre Rangshin Yimbe Nane Mithunbi Nizu Tata Nge Tongsun Usi Tai Kyo Kandung Ro Kyo Kyo Chakwa Gunshun Cha Tu Tongwa Nge Tu Tata Bado Rangge Gyuri Ya Jami Du Yodhe Ba Digi Ma Kyo Kyo Wangwa Yinsambe Chakwa Di Shoshin Sita Kyo Kyo Chakwa Gunshun Cha Tadung Dala Rangge Tung Yonyo Samba Tu Torchi Dagi Shiyangla Kyo Tong Yis Jeba Zibbe Lodi Chosun Jin Shengi Tengdu Pa Ka Bo She Jangba Yindu Jeba Zibbe Lodi Rangde La Mishogwa Mishogwa Da Shengde La Pa Zong She Rang Ka Bo Ba Yindu Zane Dagi Shiyangla Kyo Zong Di Gyawar Ma Sam Shushifu Kedi Pangmi Gyu Ne Kyo Semjian Na La Ma Jin Na Kyo Ki Ko Nyawa Yi Suma Na La Jin Du Ni Teta Kyo Ki Teta Shi Ko Shin Bi Yu Ri Du Tani Kyo Nam Chen She Di Kyo Ki Rangde La Sam Shiong Tete Tani Gandu Na Rangla Dagi Garmi Cha Tani Gawa Gati Dera Yi Na Eni Lenji Dimu Mijang Tungi Dajin Zingi Shiawandu Mitong Su Rangla Dagi Garmi Cha Tete Tani Sungde Na Shanda Dagi Sungde Cha Shanda Wada Degi Sungde Ma Tati Ne Yang Degi Kondu Sungde Na Shichani 제베스인데 로 소 넘버로 영수 찍디 랑 류탄의 연구여 인데 야 대사처럼 봐요 달라 지저지저 류니니 영수 경을 제교 대다다다 신도니 세르 젠주 니도도 대다송 대이야 더러사제 탐제기 저번에 예모 예미나 대인더 수진니 니미 더 뇽모다 삼바 삼바냐마 경을 Dabar zogun, dup tuya ki nüba yemi. Nüba meyve, da dabar jen digi, da yi cimya meyve yedi zani, dabar dube dedu, dup dube dengi cigi, ve nyawa kone nyumu maca bada. Dagan nashin ki, yani rangdun dubya ki cedu, Rangzhou le chao, Shenzhou le, Dangyue, Nyungu shu chao kujie ni, Sambang le nyungu jiawa yu. Kengshi gui le dui me wa, Te yi pinzu sen mi shi. Rang le, Tata, Kengzhu shu, Kaswa, Kengzhu gui chao na jikyan, De yi suwa na shi jikyan. Rangzhou le dui ne, Kanya mi sima jikyan, Di chung na, Kengshi gui le dui me wa, Te yi pinzu sen mi shi. Te we lu gin dui ba ni, Pe shi le gabi yi, Mi cha de yi. Kanshi yungu minziba teni mubo sambu yi. Tamara tewe tartu shi, miyu shenji gyojata rol gyuwe negu suwe bari. Tamara tewe tartu shi, miyu shenji gyojawa, mizan suni miseba, dila jiji dadun zin, suenu yana shiyan layi, dada chungu di ji cha, pongson di ji ji yuna. Gihyu ma ge sen mi shi, luji kata cheba yi, tuemi dungi nyesani, jesu cha da kongro wa shingsun dila ji shi cha. Lui Kuran Gungwane, Lengi Dengzin Shingimarwa, Dendisungi Wale. Shingzun Dela Jishisha,
Lulu tembe sheba digi, lini jeshiba mato, Lukurang shetia meva indu, disoin. Dagin de dangwa, chabu soji, sojan, chang, shedan, yemina, chititara, chabuchi. Kanshi mewe chawada, kanshi dewe guyu, keji tingi, she menas, tedevi munzu, Lukurang mune, any? Lugon di sheba menas, dagi kangi nyawa che, kanshi ludu de yuva, tena. Dashi ingenus, Ludi, Deva Imbe, Dichane, Dagi Shis, Drava Inchena, Simjin Shen, Tamjayang, Rundun Deve, Tala Dabu Jimiga, Teletan, Chamber, Dollar Pinch, Lutan Cha, Tenant Dilla, Nemaya, Lun Dilla, Gaganashi Tungegi, any Nevermongu Tayagi, Nevermongu Give, Shiri. Lady Jesse, so on Charles. Me, Lugi, Namju, Dillard, Namju, Namju, the Charge, Ningo, Dillard, and a Tabashanji, which I use Tuni Dawa, and Gomeagi, Cheto, Jesse, Stan, Lagzanaji, and Lund, so on Charles. What did she? Dawn, Timon Lasha Window. That tissue with it turned dune. Terry Chile, Jelly Charles. To Tatabado. Shiva, Momba, Mishiva, Mikheva, Didu, Dinjigane, that gave a tongue of devil. That alone knows then. That cancer ship store, Joe ship store. That tribute needs to shin. Dumbakajin, Sungi, any that long of name, we achieve that tribute ship. Never do yourself as of deity, labor ship, and the shady. At the bar, she was very serviceable. Chin yoda, the digital, Jen yoda, good delia, huh? Call a chisel tear, cut a tear, wagyman. Did they into tear chibi, jerry chops? Doggy carry, Jenny days. No, double good in Jenny, Jenna, Ludu yourself, so. Tadagi, Jesu, Nenny, while you dumb the tension, neither move a dog chance. Ada, there's a two chin on that, represent a social day. Chisinaga Masega Palaya, Shandum Bashitu, Tamjele, Ningdom Deta Wushi Gene, Jigasan, Susha Days, Ninze Chaval Mabana, Dagatum and Nam Tarchin. Tere Chiva Serge, Lower Lam, Sem Lendi, Yanda Milo, Dagayan, Dagayan Bashabar Charles. She used to be Jabal and Jabal, some dead of Jabal, you devil.